Gooden Morjen, Gott sie met die, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Efeesa 1, Varsch 7. Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Eene Mutta rad äare Dochta mol ut een Hus rut, waut doa brennen deed. Un see vebrend sikj äare Oarms sea. Dise Mejal wos opp, oba see wist nich, waut äare Mama aun äare Oarms jeworden wia. Un see funk sikj doa met to schämen. Un see muak äare Mama lange Meiwen brucken, wua emma see wieren, wiels see sikj met äare Mama äare Oarms schämen deed. Doch een Dach fruach dise Dochta äare Mama, woo daut jekomen wia, daut äare Oarms soo noawich leet. Dan haud dise Mutta toom ieeschten Mol de Jeläajenheit, äare Dochta to vetalen, waut doa passieet wia. Dise Dochta, dee funk aun to roaren un säd: "O Mama, daut sent de schmockste Oarms, dee ekj jemols jeseenen hab. Du saust dee nich mea vestäakjen." Krakjt soo es daut met Jesus sien Bloot. Väle Menschen schämen sikj doamet. Dee wellen doa nich von räden, wellen daut nich aunnämen un wellen daut nich soo han, daut hee fa ons jestorwen es. Oba fa dee, waut de Erleesunk aul han aunjenomen, es daut daut gaunz baste Dinkj, waut em Läwen passieet es. Jesus jeef sien Läwen fa die un fa mie. Wan du daut noch nich hast aunjenomen, leewa Frint, doo daut vondoag. Morjen kaun daut too lot sennen. Gottes Säajen un hab wada een jesäajenden scheenen Dach.